Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Aziya cúkkurbar, 17 tarík, 5 mac, 2024. Toi ibá gurúr nombor 1. Toi ibá zibá 9thaiye saáde añára fuaindóre kelás cúru gorí, ibá 9thar fore forái, híyar fore 10thar fore uggúa, híyar fore 12thar fore uggúa, endilla tinnúa gurúf goríyoré añára saáde kelás banaiyóre saáde añára 100 fuaindóre saáde, e Nur Kaida ibáre saáde foráibolla bóli saáde añára erada goijjí. Toi incálla onorá yó añárálla dua háir goríba. Toi hás goríyoré añárar Arkán Rohingya Education Boardor murobbi ókkol ar añárar ustad Nur Muhammod Kolumi sáfor zoriya. Toi añára fonzonto Nur Kaida ibáre sábaiyóre saáde thiañ foicá sára añárar átor mazé aiccé dé híyanor mazé añárar torfóttun onorálla becá beci cúkuriya, alhamdulillah. Toi hás gorí añárar ze báiyain ókkol, añárar mastor sáheb ókkol saáde eçé Ingilíc adde Bormís sóra de báiyain asé, hás goríyoré tarár fúañti saáde añárar Rohingyar sábjekt ibáre raikké dé híyanor mazé añára becá beci